Васкавлӑ пулӑшу станцийӗ ҫичӗ машинпа пуянланчӗ. Республикӑри ача-пӑча больницин поликлиникине вара тӗпрен ҫӗнетеҫҫӗ. Ҫак ӗҫсене ирттерме укҫа-тенкӗ ӑҫтан уйӑрнӑ тата строительсем графикпе ӗлкӗрсе пыраҫҫӗ. Кун пирки пире сывлӑх сыхлавӗн министрӗ Владимир Викторов каласа кӑтартрӗ. Васкавлӑ пулӑшу машинисене районсене ҫитерӗҫ. Ку транспортпа ялти ҫулсемпе ҫӳреме меллӗ пулмалла. Ӑна республика Пуҫлӑхӗ пулӑшнипе туянма пултарнӑ. Ҫакна валли бюджетран 9 миллион ҫурӑ тенкӗ уйӑрнӑ. 2021 ҫулччен эпир лартнӑ тӗллев пӗтӗм машинсене ҫӗнетмелле тесе. 26 машин билет пирӗн килет Раҫҫей правительстви распоряженипе кӑҫал. Эпир вӗсене илетпӗр. Кӑҫал ку ҫул пӗтиччен. Республикӑри ача-пӑча больници те кӑҫал пысӑк парнене тивӗҫнӗ. Поликлиника ҫуртне юсама Раҫҫей Президенчӗн резерв фондӗнчен 26 миллион ҫурӑ тенкӗ илнӗ. Халӗ унта строительсем электричество пралукӗсене улӑштараҫҫӗ, стенасене якатаҫҫӗ. Канализаци шыв пӑрӑхӗсене юсаса пӗтернӗ. Ҫывӑх вӑхӑтра сантехникӑна ҫӗнетӗҫ. Паллах, ача-пӑча валли ҫӗнӗ сӗтел-пукан вырнаҫтарӗҫ, Медицина пӳлӗмӗсем те ҫутӑрах, хӑтлӑрах пулӗҫ. Ҫӗршыв Президенчӗн резерв фончӗ пулӑшнипе республикӑра иртнӗ ҫулсенче те нумай ӗҫ тунӑ. Пӗлтӗр вӑл укҫапа детский инфекционный больницӑна эпир ремонт туса пӗтертӗмӗр. Малтан пирӗн килчӗ Россия Президенчӗ фондӗнчен Северо-Западный районта детский поликлиникӑн иккӗмӗш поликлиникине. Нумай пулмасть Владимир Владимирович Путин каларӗ, детский больницӑсене, детский поликлиникӑсене ремонт тӑватпӑр тесе кашни ҫул вуншар миллиард виҫӗ ҫул хушшинче укҫисем пыраҫҫӗ ремонт тума, оборудовани илмешкӗн эпир кунта республика шайӗпе пирӗн Чӑваш Республики Пуҫлӑхӗ Михаил Васильевич Игнатьев хушнипе ӗҫлеме хатӗр. Ача-пӑча больницин поликлиникине вара строительсен ҫитес ҫулхи пуш уйӑхӗ тӗлне юсаса пӗтермелле. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Екатерина Фомина, Татьяна Иванова, Никита Углев.